Kardom, nang litum lang igbom laki karbi video channel. Kardom, nang litum lang igbom laki karbi video channel. Pini jikia video long, afransia question ke lapo henlo. Question number 1. Samsung mobile kunat lo keselam. Answer ke lapo henlo South Korea lo. Question number 2. Vivo mobile kunat lo keselam. Nalitum uttor nang pidin itha. Answer ke lapo henlo China long. Question number 3. LG mobile kona lo keselam ke. Answer ke lapo henlo South Korea long. Question number 4. Oppo mobile kona lo keselam ke. Answer ke lapo henlo China lo. Question number 5. Spice mobile kona lo keselam. Answer ke lapo henlo India lo. Question number 6. Micromax phone kona lo keselam. Answer ke lapo henlo India lo. Question number 7. Lava mobile kona lo keselam ke. Tonang pidon itha. Answer ke lapo henlo India lo. Question number 8. Jio Life mobile kona lo keselam. Answer nang pidon itha. Answer ke lapo henlo India lo. Question number 9. Nokia phone kona lo keselam ke. Answer nang pidon itha. Answer ke lapo henlo Finland lo. Question number 10. Mobile kona lo keselam ke. Answer ke lapo henlo Amerika lo. MI mobile kona lo keselam ke. Nang litum la answer comment lo na pitha.